hodani tangwi tongnai Animesh Jamatia tei oro parani, Hodrai parani Chokdri takhuk tham tei tongnai chini satairok jotto oro daiso achuk tongnai jottono no tei phai manjak phainai chini satai, sataijwk, ani kusu, okra, tei oroni parani borok rok, tei chini media jara photo toto khainai media bondhu rok, tei chini norok satai songno charo kharo khaini bangwi songtok tongnai ani bwkhani borok rok, tei chini oro tinini je satai sinilaimani pandao hor sal hoyawi samung tangwi samung charonai jotto ani satai rok, takhuk rok jottono no chini biya kwrwi ochai bosongni president ni wngwi tei ani bektigoto wngwi jottono no sarini kha kaham tei hamjakmung rwui kok thaisa thainwi sawanw. Chwng chini biya kwrwi ochai bosong sinilayoni bangwi chini founder Poddolila Jamatia, tarpore Kunjo Kishore Jamatia, tei boni loge chini panchai tabuk bortomano Songang Moyalni panchai tongo Krishna Sadhan Jamatia, tei ochai tongo Durga Sadhan Jamatia, hai khe borok koyek jona saktharmung bai 2022 ni 19 o chini biya kwrwi ochai bosong sinilaimung panda puila chengwi. O chengphro puila jehetu wngma ba sakthar laiwi no chwng belai no sakthar laiwi jotto satai rokni saktharmung bai chwng jaga chakro laimani ya, pandal jeta tangmani chwng kha kamani sai bara borok thangmani. Hwnkhe sari phango khe to chwng receive khailai kha thik no, kintu por dino hwnkhe receive rok khailai mani ya, chini kisa somoi sa wngkha, bes rok kwrwi lai kha. Omo hai wngwi kwbangma wngkha. Hwnkhe chwng uansuk kha chini satai bosong jotono aphuru kaisa committee khai chong lai kha, aphuru no ano barja rwjak kha president ni barja o. Ani loge teibo chini Omullo Jamatia vice president tongo, Hridoy Jamatia vice president tongo, tei Jomna Hori Songrok secretary tongbai borok. Jottoni saktharmung bai hai hai tei waisa chwng 16 December 2023. Twi khama. Oroni bo chwng hai hai wnglaikha. Chini kisuta songkok puilani sai kisa kom wngkha. Chwng aswk kwbangma borok jeta asa khailaimani aswk sokliya, jogajog kisa bichinno wngthang. Hwnkhe tabok chwng tritiyo bar tini chengnaimani 15 February tei khwna jora twi tongnai 16 February Hodrai kami Teliamura. Oroni bo chwng asa khaimani chini target tongmani chwng kom khai phano 600 jona le chini sataini protinidhi phaibainai. Kintu chini hoitoba satai rok baksa jaga ba nerasi rok wng tongo, baksa jaga panda sanda rok bibhinno jaga kisa somosa ni karonwi no hoitoba tini sok phai manliya, tini jeta phaimani, khwna hoitoba phaibainai na. Tasara chini Teliamura area o kwbangma satai tongo. Borok oroni satai phaima bai se chini je pandal tongmani pwng si thangnai hi kha kao. Kintu hoito khwna rok de phaibainai samaya. Tobe chwng jehetu satai sinilaimani si panda ba, chwng kaisa tai kaisa no sinilainai. Chwng bibhinno bosongni no kaisa chwng sema boi tikhlai laha, tikhlaima jaga o ma phai phina. Hwnkhe omo hai khe nai. Borokno ang koibo, jehetu chwng mani siba, chwng bwswk bang biya kwrwi ochai bosong. Boni bwsa bwtwi busuk bwthai khe bwswk bang kha, boro boro para tong. Bono kaisa boi khai tisalainai hinwi no chonglaimani. Boni sathe sathe chwng teibo kaha hamkhrai samung bwtangbo chini noro najak tongo. Bono hoito chini founder song teibo kaham khe sanai borokni uansukmungno. Ang aswk yang digi detail thangliya, tobe ang koinai chini satai, sataijwk jotto bwsai jokhon satai bwsaini bumung wngha khe bwhwini bumungbo tongma nangnai. Bwsa chwla wngbo bwrwi wngbo bonibo tongma nangnai. Karon satai bwhwi bwsai hwnkhe bwhwi kwrwi hwnkhe bwsa phaiya, kaje bwhwini bumungbo swijak nangnai. Kintu chini noro kisu songkhok chwng jeta khakamani chwla bai chwla hwnkhe je satai so hwnwi bwrwini bumung se swijak ya mangno. Karjak mangno. Tobe bwrwi rok dukho ta nangdi, chwng tisanai haini bagwino chwng hai hai tei waisa boi tisanai. Onekta jagao proshno khaijak kha. Nirok chwla sini si satai hwnkhe chwng bwrwi rok ba oro kwrwi tang hwnwi si o bwhwi si kaisa somosya toirikha. Asole bwhwi bwrwi kwrwi hwnkhe satai bo chwng chellai tongmaya no. Satai bo phai maya. Haini bagwi ang hai hai koi phio, jara bo hai khe roya kho tongnai rok, kisa bumung bwsa, para bumung rodi, phone number rok rokha hwnkhe chwng tai bo sini lainai. Karon chwng para maya hwnkha hwnkhe kaisa borokni bumung kwbangma para o tongo. Jemon Hodrai bo haino Hodrai suisa si chwng Teliamura Hodrai, uyang Khamani Hodrai, Udaipur Hodrai hinma suio. Heke boroni bo chwng chichi siya khe pai. Para wng bo haino Tin Goria hwnkhe Tin Goria para kainwi tongo. Udaipur digi bo tongo, yang bo tongo. Hwnkhe bono kisa kaham khe suiwi akwrwi robai kha hwnkhe chanai. Hwnkhe ang jottono no hai hai koimung narwgo. Chwng bono kisa kaham khe ma khainai, hwnkhe tini tongwi khwna chwng satai sini lainai. Satai sini laimani kisa ta khe hor wngkha ba khwna salo kisa chwng sini lainai moyol bittik khe phano, jemon Khama moyolni satai song yang bachadi, ba Isra moyolni satai song yang bachadi, Kolanpur moyolni satai song yang bachadi hin phano chwng kisa sini laiano. Karon sini laiya hin phai si satai bai satai sini laiya. Sudu kok khwnai thangwi tongya, chwng kisa bo sini laiya nangnai. Main kok hwnkhe koyek jona sinilai salai tongkha, kintu joto sinilai ya wngkha. Boni bangwi ang chini daiso joto tongnai satai rok tei chini nograi moto nograi okra joto phai manjak phainai jotoni thani no kobokmung narwgo chwng khwna phungo chini jeta satai rok thwi thangnai rok tongnai oro photo kaibrwi si sok phaisio. Chwng aidi sani chini je taklai bosoro semani simi taklai bosoro thwi thangnai borokni photo kaham khe rodi chwng borok khwna khum rok boklainai chini satai songno hwnwi. Olaimani kaibrwi photo si kaham ma sio. Satai kheno kwbangma thwio. Daily WhatsApp group o sogo. Daily nera si chai tongmano chwng. Kintu photo rok rohorphuru hwnkha hwnkhe photo hayama o, o bukung rok tula berjak rok khe photo rohormani bai bo hai khe naithokya. Karon jeta kaham no hwnkhe chwng oro photo obo khaina ha, bono chwng khwna khum rok boklainai. Hwnkhe tei kwbang kok saliya, karon chini noro chwng kwbangma khwnajaknai kok tongo, kaha kaha kok samanai tongo, satai ni mohima no sai khwnanai chini founder song. Hwnkhe hai aswkni kok sawi tinini soba no chengsarwi ani kokno orono mwthakha, jottono hor kaham khulumkha. Jai Baba Goria, jotono khulumbaikha. Tak chini bwskango chini Santai bosong khibitha, chwng Santai bosong silaimung pandao report phainai chini secretary borom gwnang Jomna Hari Jamatia, cashier report bai secretary report bono rw phainai. Ang koinai chini secretary sir no report ni bang. Jotono khulumbaikha. Khulumbai bini bisingtwi tini je khibitha chini Santai sinilaimung panda, o pandani achukphang okra, teibo chini o Santaini founder song, orthat chini Hahodani advisor board ni member, teibo chini Hahoda advisor board ni member, borom gwnang Koilan Kumar Jamatia, teibo chini ochai, chini Santai bosongni ochai, hoto ta bortoman ochai, teibo chini oro phai manjak phaijak chini o moyalni panchayat takhuknwi, o kami khungthani borom gwnang Chaudhary song, tei chini vice president song, tei chini manijaknai okra chakra hwnwi chwng naisalai tonglaimani. Boroni phaising tei chini joto chini Santai, Santaijwk phai sokphaijak. Tei Santaino karwibo chini o khorangno khwnaui tongjaknai kamini borokrok teibo chwngno dukho kosto khlaiwi Santai bai Santaiya bai khlaiwi miligwi sungwi tongwi charwnai, jugalnai. Boroni phaisingo jotono no ani bektigoto tei chini ochai bosongni wngwi hamjakmung khairokmung rwui, chini bisisa tanglaimani kwswk kwrwi laijak kho. O je report hinwi hwnlaimani bono kisisa norokni bwskango porwi khwna rwjakmani. Boni swkang chwng tei chini borom gwnang president sai thangha. Asole ang as a secretary hisabe sara Tripura rwma sinai je chini Santai tongmano khobor naila hinkhe panda srado, panda srado uma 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 se khwnago. Hinkhe tabuk phasi nai naila hinkhe ang aswk jora twi samano ani parani bai Raima Moya. Tabuk chini borom gwnang oro yagra phaisingo desnai tongmani oro tongo chini ochai Shankar Hari Jamatia. Boni parani bai ani parani si tini panda solai tongo, hajwk roholai tongo. Ano se si kobogwi si tongo. Hingke omo tei hai khe parao kwbangma tongmani hai khlaiwi ni baksa sok phai maliya hinwi tabuk se khobor hoi tongkha ang phai maliya hinwi. Omo hai khe no chini je ageni je uposthit ha tongmani mane chini Santai tongmani boni se kisa kom kuk thangha. Omo hai si hingke chwng bono uansuk lainai bwskangni dino, chwng bomo hai khe thangkhe bo chini jodio o chini Sormila no chwng bahai khe grand success khaina. Boni bisingtwi ang tabuk je kisisa tanglangmani bono phano nirokni phaisingo kok kisa porwi ma khwna rwsinai. Jotono nirokni ochai biya kwrwi ochai bongso hinwi je Santai malaimung panda khaimani. Takla bai bisi bwswk wngkha? Takla bai bisi tham. Bisi tham na? Hingke omo bo kami o khaijagwi tong? Omo Koilampur hoda. Bwrai kami o. Hingke nini sinimung le bahai? Ani khe Dilip Jamatia. Ang bo Hodrai ni, o deso hoda Hodrai ni. Udaipur Hodrai. Hingke oro bo kamini phai sok phai kana phainai nirokni satai bodol song? Je sima jora tei ba sara Tripura thung jaga ni si phaimani khlai. Tobo again da kisa khna samaya khna teisa de. Sal bwswk romwi chole nai mo? Tini salsa khna salsa. Salnwi romwi. Hingke tak nirokni kamini satai bodol le khorok bwswk sok phai khna? Tini aro soijon sok phaiya. Udaipur Hodrai ni. Hingke bahai ma tong nirok omo hai bisigo waisa tang khabrlai jorago tabok jotono pailaiya. Nirok bisigo waisa omo hai khe malaimani bahai khago ma tong? Na, ang nije bektigoto bhabe sanai khatungo, ebong jehetu chwng Baba Goria ni ochai, biyakri ochai ni bosong ba, ebong ang ni asasi ochai bwsala baba jodi ba thwi thangkha ta. Hingke nirok to omo hai khe bisigo waisa phano malaimung panda khaikha santai bosong. Hingke jara omo hai santai tongnai rok tei alka santai phangkha. Borok omo hai khaya tongnai rokno nirok bahai kok kwchara muchuk? Na, borok bo chwng hai khlai khe swnai hanai ma kha kao. Karon sudu satai ya, hai khe sini lai khe chini borok bisingo hai khe mane kwphalai tongna hang khlai ba bosor waisa phano malai lai khlai. Jemon ang ni je tak 3 bosor je sonmilon mani pore, satai sonmilon ba malai panda wngmani pore, onek, mane onek borok bai no sini lai la. Hwnkhe bo hai khe joto sini lai khe teisa khatung nai, mane sak sak no khatung hima. Joto khlaima khe chamani. Chamani hai. Hingke thangnai bosorogo le bo kamigo khlaijak khna? Oro Udaipur Nazila. Taklai omo khe Hodrai kamigo na Telemura na? Hingke hambai. Ni bisingo uboino kari lainai, kari laidi tongmani, kari lai maliya. Phiya bo kari mayani dos ya, satai song jora, jorani jora sakni bosongni oro kok kajak bai haphano jehetu ang swinai ba jorani bisingo chini president ni thani o report rohorlai liya. Orthat nini je bosong tongmani khorok bwswk bo bahai khe bo bono rohorliya. Hingke aro jaga o chwng thangnai rogo amjogwi nailai laha, tabok kok ba ani bwsa khoroktham tong ha. Ani bwsa bwrwi mang chwng paila hingke o ang bwsa bwrwi no se suiliya, ani jora khe sarwi pai. Chini o je chengsamani chwng 2023 o oroni o Tingoria o chengmani pore tabuk chwng twma twma khai tongkha. Bahai khe chwng oroni tini aswk kuthumlai sopaikha. Kok hwnkhe chwng je sataini je bosong je chengsamani, bono ang kisisa share khaiyano. Sudu chwng satai hwnmani haiya, sataini meaning hwnkhe chini biya kwrwi ochai. Twma twma khe sokphaikha ba twmani samung tang tongba twmano bo jaga o tongwi chwng omono twi thangkhe boro jaga chini samung nangwi nai. Uansuk naidi. Chwng puila se chengphuru chwng saimaya, ani president bai se chwng satai je chwng saimaya. Temni chini oroni je hodrai o tini chwng kuthum laikha. O kuthumani jaga o je chini satai tongo, kebo se saimaya no puila swkang. Kintu chwng o songsamani no twiwi tini oroni o tini horo sokphai laikha. O sokphaimani hwnkhe o satai ni twiwi Haidi haya, haini bole. Temni next to chwng omno teisa je bahai khe phuharni, ba bahai khe chwng omno twi duli tlangnani chini sataijwk, satai bosong, chini kusu, chini okra, chini tei phainai thinangni je chwrai khwnairokno chwng omno twi duli tlangnani, omono chini nahormung. Oroni jate kunu obosthatei kunu kebengya no twi. Ang nok bai kisa share khaino. Ang je samani mote, ang je simani mote hwnkhe, tabuk ani susu ni susu, ang kisa ani thinangni kisa bono share khaino nok bai. Oroni ang saimano, nok hoito oro Hodrai, Hodrai, ani para hwnkhe to Hodrai, Khama Moyal Hodrai, Desur Hodrai. Modumoni, Modumoni hi Hodraini oro sokpailai ha samung. Kintu oroni o Modumoni ni kunu chaiti de tong, ba boni gusti sobar wngkha. Bono ang tak phano tikhlai maya kho, mane kunu sujug bo maya kho. Ang o sujug no tini use khaimaya phano ba tini tikhlai maya ang khana tikhlai maya ang chaitoknai. Tini othoba khana tikhlai maya phano ang next jekuno khali baili phano ang no tikhlaiyani chesta khainai ebong omo hai khe ang tabuk khai tongo. Jemon susuni gusti ba susuni je chengsai phaimani boni swkangni bosong. Takhuk bwrwi tongmani, o takhuk bwrwi bisingo no oro masa sokphaijak Modumoni. Temni tei masa tongo chini Saimaro o masa khoroksa. Obo hai khe obo da chengjak. Obono chini santaini omo bosong wng tongkha omo twi da. Tei obo to jotono chaitok lai tongmani bisingo no ang nok bai share khaikha. Tei kaisa kok sanani muchungmani hwnkhe tei bo hwnkhe Goria ba hodani jeta nahor tong tabuk. Jemon Goria biya kwrwini hwnkhe borokni biya kwrwi ochai bosongno borokno bono twi dul thangnai ba bono pujari hwnwi chongjak tongo. Hai ble o jagao satai ba chini Goria biya kwrwini ochai chwng kunu obosthatei ba kunu durbolota kwrwi khe, bwkhao kunu ekhei kwrwi khe, bwkhao kunu nini mwna kwrwi khe, chwng obono twi dul twlang thangnai hai se. Thangna nangnai. Hoitoba kono somoyo ang kisa khnakha, ang hoda bai tongmani ba. Kono ek somoyo omo hai wngkha, ba wngwi thangkha na. Sawi mamani hinwi Goria no chwng palailai tongmani bo nukjakha ba ang khnai phaikha. Kintu chini je ochai tabok je chwng nahor tongmani ba chwng je uansuk tongmani bo hwnkhe kuno obostha tei omo hai khe wngya na twi chini biyakwrwi ochai bongsorok, biyakwrwi ochai satairok, obono chwng joto chini daitto hwnkhe bono chwng twi dul tlang thangnani, boni chini daitto, boni chini kortoibo. Tei kaisa sani muchungo, sudu ayang kaisa nahar tongkhe wngya. Tabuk naidi, chwng oro niya sudu kuthumlaimani hai ya. Oro bisingtwi ang kisi sarwi sawano, oro bisingtwi tei onek kisu samung tangnani ekta sujog phai. Bongtwi sujog. Sinilaima bisingtwi ono, oro niya jodi keu chini chwrai omo hai thwng kwrwng tongo, othoba rwchapmung kwrwng tongo, tini nokni bwskango joto nukha na. Kuno porinani kwrwng tongo, kuno omo hai talent tongo je boni talent no jahir khai maya, mane phunuk rwi maya. Chwng o jaga o chwng borokno bo chwng tikhlai tongnani bagwi chini satai song ba chini bongsorok, chini dopharok bono chwng twlang thangnani bagwi chwng chaitokna nangnai. Hai khe teisa kwlwk thangnai. Sudu chwng sudu puja ba chini satai hintwi tongma bai kaisa ya, chini naithai tongo, chini thwng kwrwng, porinai kwrwng, chini swiya kwrwng, musuinai kwrwng, bono chwng tikhlai yani bagwi chini daitto, chwng omono aste aste khe spread khai nangnai ba chwng obono kaisa committee hai khe add khaiwi bono bo chwng bwskango thinango samung phnangmani jak, o samungo chwng twi dului tlangna thangnai. Omo ekta object. Tei kaisa nukjago jeta. Chwng chini bisingo, bishes khlai chini Jamatia bisingo, hodao samung tang tongnai to chwng no tango. Ebong ochaio se samung tangnai bo chini takhuk ochai bosongrok no tango thik no. Tasara ang sanani muchungmani jeta bo hwnkhe, chini chakri khainai kwbangma tongo. Ang je simani mote, chini Jamatia o tabuk jora tei ang to chakri khai phaikha. Tabuk jora ani je list o phaimani 100 ni upor engineers tongo chini Jamatia bisingo. Temni doctors bo wngya wngya phano hisabo 30-40 rok kanai ani hisabo kha kaima tongo. Sudu doctor mane je borok nainai doctors haiya, oro to doctors mane onek, onek doctors tongo. Specification onek rokom wngmani, kintu borok to doctors hai ta. Obo twi haino borokni thani chwng, borokno teisa chwng chini thwng kwrwng, suya kwrwng, chakri khainai kotor tongo, borokno chini omo hai chini seminar, omo hai chini, omo hai conference, omo hai chini concrete decision na phoro chwng borokno twi dulma khe khubai chanai. Hwnkhe ang nokni thani koya muchungo omono, nokni jodi tini asokmani jagao ba tini omo hai kuthumlaima somoio kebo jodi omo hai thwngma, omo hai nokni suggest tongo hwnkhe chwng oroniyo norok bai achagwino o suggest no chwng kok salaiwi chabwi omono chwng bwskango agok thangnai bagwi nokni thani ang koi horjak. Sate sate to kwbangma sajaknai tongo. Haipha ang saliya. Lastly ang jotono koya muchugo. Oroniyo GS secretary kok sai thangna kwbangma. Rangni kok to sakhano thikno tongo. Tasara boni chini tang bwskango tang bwtang tamo tamo khaijak, tamo tamo khaijak, khaina nang ba tamo tamo khainai. Bo twibo sala hana. Ang bo kaisa commitment rwmani no. Ang to khama moya. Hodrai khama moya. Ani bo kaisa tang thang tongmani ang ayang poti sori thangna tongmani ang bo cover khaimaliya. Jai hok, ani knowledge tongo. Ani knowledge tongo, obviously ang cover khainai. Tei tasara swkang ang yaphano kok saka. Ani o gusti khorok brwi tongmano ang pura puri ang tikhlainai, ang nongni thani commitment rwkha. Obviously ang chesta khainai nongni sohojogita mano hwnkhe, nongni sohojogita bai bwskangni thinangni bosor kaisa bisingo ang no tikhlainai. Jotono hambai tei bisa khulumkha, Jai Baba Goria. Hello, hello. Belai khe dhonnobad, chini borom gwnang Vice President no, chini thani o je chini sani samung bwtango nangkukmani kok sawi khna rwmani bagwi. Hwnkhe boni bisingtwi chwng haini hai kok khnalaiwi thanglai phinai. Ang koijanai chini aroni o kok narwkjagwi bagwi phai manjak phaijak chini borom gwnang takhuk Animesh Jamatia no koijanai kok narwk phaijagwi bagwi. Joy Baba Goria. Tini 15 tarik February, sanjani jorao Baba Goria no chwng jiyaiwi ochai biya kwrwini bosongrok, orthat santairokni sinilaimung hai khe ba kok chaplaimani panda. Oro jaga phai sok phaijak chini achukphang hai khe ba president, chini o committee ni vice president, achukphang yakchu takhuk tha, hai khe ba founder kwnwi, ang okra rokno bumung khuliya. Ochai, panchai takhuk tha, dangsa achukjak joto ani okrarok chokdri song joto miligwi, hai khe ba tini o sobao khatung khaja ni bisingtwi hachal sampha phaijak joto adong. Jotono khulum sagwi kok thaisa thainwi share khaijak. Ang je ani bektigoto obhigota no kisa share khaiyano, tini ang puila third santai sinilaimung panda o je nuk phaimani bono bo kisa muito khaiyano. Tobe hor thukla hamba kok lok rwile bisi sanaya. Hor o se kuthukma ya khong phano chole sala. Hwnkha khe puila swkang oro takhuk bwrwi chwngno yakai thangjala ha, bo mwtai chajala ha, borokno khulumgo. Tini omo kaisa soba phano chini kono ekta moyolni hai khe ba hodani omo program ya, omo santai nijoswo takhuk bukhuk jaiti gosti gana kuk khe chwng nerasi chalaigwi takhuk bukhuk tonglaimani o somajni bisingo no omo kaisa santai somajni phataro ya. Biya kwrwi ochaini santai, kherphang santai, ang hwnkha khe ba biya gwnang mwtai balnaini santai, omtwi miligwi ni somaj khagwi aroni bising. Tini je santai rok oro jaga achuk tong boni bagwi ang belai khatungo, karon ang nirok thani tini swrwngmung si mangwi. Chini bisingo bahaino ang ani no kisa side go thangwi oro phaisinai ang kwdwk kok ayang digi saya. Hoito ang ani purbo purush ani baba no ang nugo, bo tak ni singya omtwi samajik onusthan rogo thangwi kwbangma jaiti gosti ni boi rok ang swimani nugo. Omtwi printing press rogo thangwi somoi somoi ang san kisa misa chubagwi ono kisu khailai ha, kintu nirok hai tini jora twi ang oro bachai nirok thani ang sikar ma khai nirok hai ang wngmaya kho. Haini bagwi ang puila swkang nirokni thani o swrwngjaknai ang omo mano. Bobishoto chwngbo mano, chwng tabuk WhatsApp group rogo onekta chwngbo malaile tong ha, boirok sapokjak chini bo tole tong ha, kintu kuthum laigwi tei chwng phuru satwi. Mui kotor mui bwsa he, bolaiwi, mililai, khatunglaiwi tongma jaya kho. Haini bagwi ang puila sikar khai nagwi. Hai hwnphano swrwngthai ba je mukung yasak jora twi, orthat sak bera yasak jora twi, mwnwisoni ba swrwngmung ba tongwi tong bwle haini bagwi ang bo khatungnai teisa ang bo chaitoknai kho omtwi hai. Hwnkhe puila swkang nirokni tinini motto no ang koyekta jaga khub hamjak ha. Thansa nichoi ma tonglainai, satai mane to ang satai ni o definition bai oro jaga ta sasinai motto ekdom gana ni kok, gana gindi ni, haphano aroni bisingo ang kisisa nukmani khe omo hai, satai asole chwng srai srai para rokni kok bai hinkhe chwng twmano buchilaiba. Nirok oro ani sai okra se kwlwi kwbang kukba. Ang nirokno bujokmani ya, ani je bektigoto obhigotano sadi. Satai mane chwng tamba. Chwla bai chwla, oro bwrwino khagwi samani ya. Chwla bai chwla, chwlani bwsa chwla, chwlani busuk chwla, chwlani boyong chwla khe thangna khe, bo hai bwswk kusung bo teisa samaya phano satai. Hwnkha khe bwrwi khe satai nangya, omtwi hai bo kok ya. Bwrwi khe abar je kaijaya sa jora twi. Jodi kaijagwi thang ha khe ani bwsajwk phano bo ani satai liya wng thang pai. Abar ani mungsa satai ya phano buini nukhungni phaigwi ba buini ba ta hwnmani tei kisa satai bodolni phaigwi bo ani nukhungo phaile ha. Ang bai songsar khapaile hwnkhe abar bo omoni phang thwng, ta sasinai kher phang bosong phang thwng, doria phang thwng, je phang thwng, ani satai wng phai phio. Mane ani takhuk rok, ani achaisong, ani kaka, borok bai abar satai wng phai phio. Hwnkhe satai no sukrubui salai khe, hwnkhe ani mote bwrwi hwnkhe oro kwmai thangnai ya. Joto bwrwi hwnkhe kuno na kuno ekta bosong bai satai hai se. Hai phano bwrwi rok hwnkhe chwng omo to Meghalaya state ya. Chwng to matritantrik desh ya ba, chwng to pitritantrik rajyo si ba. Chwng je chwlani dige ayang dige no chwng satai rwkhlai thang. Haini bagwi chwla bai bwrwino onek khetre chwng satai ni nangliya rwngwi salaimani, keisi satai kwrwi khe achaiya, ang khe khe se buchi. Joto si satai. Chwng ani nai, ani ama borok satai ya agi. Hai phano kuno karone o baba ni digi khe satai wng phai phila. Hwnkhe achai phuru ni khe chwla bai chwla, chwla bai chwla khe thang hwnkhe bo khe tei sejak ya. Omo chwng kwtal khe swnai namani ya. Omo ek ekta community hai khe ba kaisa kaisa rajyo ni ba desh ni omo riti riwaj chapjak bono hai. Haini bagwi chwng bono manini baidhyo, chwng boni saka thangmaya. Haini bagwi oro kuno kha thwijaknai rok kok kwrwi jotono chwng satai. Baisa bai baisa. Bwrwi wngbo chwla wngbo. Bo hai khe ang buchi. Hwnkhe tei chini oro kok chapjaknai, omo ba salaithai kok rokni bisingo ang je buchimani, ang buto kisa porejak ha. Aron bising chwng kiba chini moyolni bumung rok ba hodao 18ta moyol tongtwi chwng kiba bono mwng pharwi dina hwnai, naki bahai khe chwngla tonglainai hwnmani bono ang ekdom norwi pharwi samani ya, ang guri phaikha khe chwng oro oro siba jotono. Ang khe amtwi khe muchugo, karon chwng jodi si 18ta moyolno 18ta tei baisa rup na phila ha, mane mwng swlaijak ha, tabo omo twma sasni Kalyanpur moyolo chwng bachai tabo kok sai tongo. Ba ek somoyo burima o phano khali khe achuk jagani khwna chapjakmani bisingtwi somboboto amtwi wng pha mano. Ba haya khe ba o Isra pha sogwi mano. Bo si nai ni bole o Isra no si khali sogwi male aro jaga chwng alka khe tei kaisa bumung pharna. Omo khe biya kwrwi ochai bongsoni ekta mane mwng phar thani. Ba tei kaisa o kherphang song bo tei kaisa mwng phar philang kha. Hwnkha khe chini bokhorogo chap bai maya wngnai, chwng tei sini lai bai maya sing thang sinai. Bo hai ang khe kha khai. Haini bagwi tongthok le moyolni moyol o bumung bumung. O bumung bisingo, o moyol bisingo chwng chini satai chwng tonglaijak ta aswk. 127 poribar phangkha, 330 poribar phangkha, omtwi hai. Hwnkha khe kuno moyolo ba kisa kom phang sinai, kwbang phang sinai. Ba bono tei kisa minimize khainani chesta khaikha hwnkhe ba. Tak kila bai sairogo moyol chikon chikon rok phano tongo. Mane geographical area kom. Othocho borok le hai chini borok mang siba. Jamatia bwsa mang si chini. Bongso mang siba aro jaga khe moyol ma khak lai le hai. Mane o tang twi le ani subida khe. Hwnkhe botwi rokno jokhon chwng kaisa bosongni, orthat satai, biya kwrwi bosongni sini si chwng omo satai, aphuru ochaini satai chwng sai na hwnkhe bangya wng le thango. Bangya wng thangkhe tangnai, hoito ichha khaila hwnkhe ba jodi si chagwi tongo hwnkhe tinta moyolwi, duita moyolwi pha thusang laikha. Jemon onek somoi tamang laiba chwng. Para kaisa kaisani omo tasa sinai borok kwbangma wng tong ha khe bono chwng para khagwi tin charta para pha onek somoi hodra isi dwgya kho. Tinta para wngmani le ta koi bosor wngkha na, khub besi ya. Ontoto ang chwrai kho, ang boyos wngya kho phano ang achai bai onek ulo sing. Omo wngmani hoito bwswk naiba hoito 30 bosor wngkha na. Hai khe ba otirikto 40 bosor de wngkha na, bwswk ya khona hai khe. Ang bo exact samaliya. Ani para ya ba. Hwnkha khe haini bagwi ang khe kha khagwi mane mwng rokno. Omo kono hai ta khaidi ang force khe samani ya. Ang just ekta ani je uansukmung ang share khaima si. Omtwi khe narwk laikha khe mwngno mane swlaiwi tongkha khe ani bektigoto moto ang chajak hai se. Hwnkhe chini satai hwnkhe tei kaisa ang twma bo nuk mani chini tomo religious bai bo kisu somporko. Bono ang saya hwnpha ma sago. Karon bahai khe hwnmale chwng to tak ani satai. Ani chuchuni, o buphayungni busuk chwla bai chwla khe thang ha, boyong teibo thang ha. Jaga jaga bang tak hi twi baglai songkhola rogo sisi sinilaiya. Hamasa oro Tulsiram rok thangwi alka kaisa program rok thangwi si satai sinilai tongo. Omtwi hai rok. Bwswk twi guri thangkha tang bo. Tai se phuru chini vice president sir sa twi. Hai twi gosok twi yang o twma sisne hathai kotor ni twi kosogwi biyang rok twi thangwi oro kosoma kwlaigwi biyang rok twi malai phuru se sinilai tongwi se. Hwnkhe omtwi hai wnglaigwi haini bagwi. Omo ekta dhormo bai bo asole somporko, hai phano chwng totally ayang side digi thangani ba ang o kok saya. Hwnkha khe tini dhormo bai somporko ni wngwi ni oro jaga phailaigwi chwng malai jebabe hohom dodom khe tonglaimani bisingo chwng tei o dhormo no kotor kuk khe saya hwnphano chwng boni bisingtwi ni satai hala achai phai. Karon chini riti riwaj to dhormo bai kwrwngjak. Satai o amo bwrwi rok khe 3 din, amo 13 din hwnkhe chini satai, omo to ekta haino swnajak phaimani sorkari niyom ya. Omo chini bongso orthat chini gusti bahai khe chwng gana kuk jaiti gusti no sini lainai. Boni ekta poddoti, bo se ekta satai, omo tei khe ang kha kha. Hwnkha khe oro phailai hwnkhe pha bwswk bare. Chwng no aswk tonglai kha hwnkhe satai bai satai. Sini laima rok phano bwswk mane khatung laiya hwnma hai. Jodi si tini hai program wngya wng phano ani satai o twma chwngkha ma wok si malok si thwi tongjal hamle somoi o kuaro si kilani kuaro si thwi tongjal hamle ani satai. Hwnkhe ang thwima phuru le nai maya phang kha hachal kukrok. Thangwi somoyo thanglai khe twma nai khatungmani ekta extraordinary usuk mane bwkha swrwk sa khe phai. Boni ekta tasa sinai bono kok bai samaya. Omtwi khe khatungwi phaiwi maya mamata nanglai phai. Hwnkhe omono ang satai hinwi uansogo hwnkhe tabok tei baisa sala hwnkhe chwng to okra rokno no puila swkang nugwi joto kisu swrwngwi aroni bisingo taklai hoito 2025 bisi, Ingraji bisi khe ani bangwi pha ang ma uansuk rwsnai ani bektigoto bangwi ang belai kaha hai ma tongo. Karon onek kisu siyano siyani to ang puila ni sal ha je lenglaiya kho jora saksi borok to swrwngwi thango aroni bisingo taklai ang hothat khe muitu man ha. Ani bongso poromporayo tirtho bromon rok khaiwi belai khatung roi khwna roi thango, agi to ang chukya, kono mote tak bo chukya ne, chukya hwnpha saririk le kisa aswk mane durbolo le tolo tongthaliya tajang salaha ebong bwswk boyos wngya kho je ang kwlai thang ha. Haini bagwi ani buma buphani uporo agi khe nai tongmani taklai khe ani buma bupharok bo boyos khala hamba aswk chukliya hwnkhe ang bo haini kisa agiro waisa wuisu thang ha taklai teibo omo net search rok khai onek kisu nai nai male thangnai bisio no nukma ha Durga Puja hai mosom rogo Mahakumbh Mela ni ekta itihas. Bahai na, chwng Santai Sonmilono thangwi tongthothok khe chwng amo sinilaijak bisingo se besirbak bayachari malai, kwbaklai, holong toklaigwi, nerang sichalai tongthothok khe tongo. Teibo hakwaro twma twma tong, chini hayungo twma twma tong. Bahai khe Santai milwi tongma haino onyaino state ni borok rok bai, hai khe ba chini hayungo tongnai rok bai gwdalai tongma botorokno rutugwi thangnai Durga Puja mosom ni swkang no ang bo ticket book khlaiwi taklai khe Mahakumbh Mela thangmani. Emon ekta mane bwkha swlaijak thango. Tini jemon oro jaga phailaigwi, waisa pha phaiya khe first time phainai rok. Hoito borokni lajak sogwng de hwnkhai borok tongthokmani alada wngnai na. O monso achukjak, dangsa achukjak chini sir song chini guru rok, borok to tini hai Santai omo sinilaimung pandaya pha borok to kwbangma onusthan khailai ha. Borok belai khatungo, khatungo phano tini first time phainai rok jebabe extra mane ordinary oro jaga je mokol phiyogwi nuk phaimani bo hai wngya na hai ang ma khaka hwnkhe ang bo bo hai nwngjak ha taklai. Ang Prayagraj o thangwi je khatungmani o jinis rok hoito nirok bai tini kisa share ma khaijak ha, karon aro jaga thangwi bwkha ani feeling bahai khe phai thangkha, borok khoroksa bai tei khoroksa bwswk mililai tongkhe twma lab wng, botorokno bukhuk bai prokash khaimaya omtwi hai. Thik bo hai kheno chwng thangwi aro hoitoba 30 jon ekta team hai wngkha. 19 jon ba 11 jon miligwi 30 jon. Tai bo tei kwrwngsago hoito 15-20 jon khlai chwng prai Jomatia bibhinno chini ta sachinai Santai bising twi phan chwng 50 ni sai kwbang kok taklai chwng thangwi aro jaga bo hangrai dino chwng twi rok tukuklaijakha. Khoroksani phano dondo dosa wngwi thopo kaisa kwmala ha. Chosma kaisa kwmala ha, kuno ekta derala ha, omtwi hai rok kwrwi laijakha, mwtai Baba Goria songni ashirbad ba nirok borokni takhuk bukhukni ashirbad bai chwng kaham kwrwng khe phailaijak. Bo hwnkhlai ayangni part tei kaisa bo ang taklai sujuk ma ha. Bo ang tei sak sakno ang gorbito khlai samani ya. Mwtairokno chwngno, chini bongsono chwngno hai khe dagegwi chwngno bolaigwi thansa khe tonglaimani bisingo chwng thangnai dusi dwk thaya kho chwng phailaimani, hoito 23 tarik, 23 tarik ni sing 26 tarik January wngkha na somboboto. January mas hangrai paigwi chwng aswk kwbang thanglaiya hinwi uansukmani Kamakhya tour bo tei bisa thanglaijakha. Kamakhya tour o thangani bo chwng emon kisu sak bai sak haino belai kwdwk chabwi tonglaimani omtwi kok ya. Hothat khe mas dui mas bisingo uansuk laite, uansuk laite thanglailaiha. Puila khe chini takhuk Simon song, chini takhuk Jomona song, hai khe ba chini Bilombo babu song bai puila phone rok bai chwng kok salaimani. 40-50 jon rok khe thangbo thanglaini kha. Thangte thangte le 345 jon wng thang pailha. Ulo tei 345 ticket khaibai paimale bobo to Maharani ni wngwi khorok ba kila ni wngwi tei kwthang pha dul sidi tei yang ni wngwi tei aswk pha khaidi khe ba wngya wngya phano last o khe 378 jon sing thanglaisi. Uanamani bahai khe par khailaisinai, karon ang to bura rok bai kisa tongkuknai borok ba agi rok tirtho thangwi kwmai 6 mas pore se ma sio omtwi borok rok bo tongo. Ebong 6 mas ya phale dipor sa rok kwmagwi kanai, hor than rok kwmagwi malai phima rok omtwi kwbangma tongo. Ma maya rok sa tong phu hai rok khna. Bo borok ni khe bumung rok sabai mali ang je swng nai mani. Hwnkhe uanamani omtwi kuno dondo dosa ta khaijak thung hi, ta takhuk bukhuk mwtai atai hai khe ba chini joto bongso rokno khumo sai chwng bo lang rw lai ha. Nai nai mani khoroksa sa kle kwma bojaliya, khoroksa sa dondo dosa le wng bojaliya, rang kwma ma ha phumasani nijini dol ni bisingo se omtwi tonglaima bising kwma ma ba mai pai phila ha. Orthat bo kwma mani siniya, hai chokhrai gra laha ta hai se, nijeni bag ni chokhrai gra laha mai pai phila ha, khoroksa sa kwma liya. Bo se paithago ekta mwnwi kothok kahini ma sa sinai. Kle kwma ma ha, hai phano no sok phai bai pai. Hwnkhe no sok phai bai kwma laha to siliya, jokhon Guwahati ni start khailai Teliamura nokha phai phuru hwnkhe khoroksa gari kaphro khe kwmai thang paila. Rutuk si malai liya. Bo se bo emon dosa sa khe hai, omo jukar kahini hai sing si. Khi musuk te musuk te khi musuk mani no to raja sa si mana khai maya pho. Hwnkhe ba rail o kaha khe khi maliya borok kwbangma khi thai rogo jamela wng khna biyang jani nokhai thang bolong bising hai thang paila. Hwnkhe ba station gana hai si khi kubrugwi, mane khi laha ta, khi bai laha hwnkhe ba srai sa wngkhana, bwsak helengjak khna, aro si lenglai biri phio, phio nung tongkhe ba borok rutuk malai sini bo, duniya janja gari kalai phuru hwnkhe, hai twi phona kwrwi kha, biyang thang pai kha, biyang thang pai kha, eto dondo dosa kwrwi kaham khe phailaima si, oro phai si malai liya. Hwnkhe ba yang Agartala de rail o ba lai thang kha, boni loge phone bo kwrwi kha. Bwswk rail rok bathak soya rok no hai pathor rung bathar rok nai kwrwi bathar bwswk kaham khe nongkhalai ha takle thang sidi station master no bo yakhai rohorlaima sesole maya maya hai kolom twi rok phai sok ha bwkho rutuk lai te rutuk lai te khe ang le tei thang liya ba oro si para ba rutuk te rutuk te ang bo police rok no sa swngkha thana rogo bo thana hinba rutuk ma sinai bo khi kuphur tongma no le. Hai akorok haini bagwi ayang ni kok rok kisa sai rwjak ha, karon sate sate muito mano khatungma kok bo ulo kaham kwrwng khe no no sokjak ha, sarwi sarwi se ang phone rok khai khobor mana baijak ha, o mwnwi solo so sokha sokya, buino muito maliya, 377 jon no muito pok phano bono khe ang muito si pok maliya. Hai wngwi ulo khe ma swng ha, kaham kwrwng khe sogwi laha, tabuk jora twi kuno osubida wng laijaliya haini bagwi. Last o, omtwi hai chikon chikon experience chini satai bising twi, ang khe nirok no ta kos kobok laha. O kahini no ang hai kerang kok ma hai khe samani ya. Chwng satai mane nera si chagwi holong tokjaklai sinilai malai laha. Bo ba ta bo chwng ekdom soi soi chwngno chini amo bosongni borok hi chwng aphuru khe separate ekta sinimung nalaimani. Thik bo haino ang khe bosong bosong omtwi khe satai group khlai laigwi kotorma wngya phano kuno bosoro ba 50 jona, kuno bosoro ba 70 jona khe chini jekhane chwng santi mango. Aro jaga omtwi khe tirtho bromon rok khailai, kaha kwrwng khe thanglaijak khe, thanglaima khe ang bo chaitoknai khali nirokno thangdi hi, omo ta sasnai dagimani bo hai kok ya. Omtwi khe chwng halok snalai tongma khe teibo chanai, bo hai khe ekta ani uansukmung. Hwnkha khe tai chini Vice President sir samani, chwng jara sebuk khainai rok, employee rok, oro omo twi hai samung rogo documentary kisu boi swilai ani tei phuru sama rok. Hai khe ba chap lai ani. Omo to ekta NGO ni bising, nok bising tei tma swnai, nok bwsa hwma hai. Omo twi hai wng tongo. Oro tabo hodrai tinta luku, omo gwdal laigwi support khaigwi o onusthan no jemon chuba twi sara 18ta moyol miligwi ne hodani ya hwnphano omo soddugi ekta satai, omo buthung lai tongmani jaga ba chwng jara chakri khainai rok teibo chuba thai, omo twi khe ang bo uansogo. Haini bagwi thangnai 25e December 2024, orthat dwgya kho prai 2 mas sing ya khona. Kwdwkma nung lai maya, nung lai maya chini Kalyanpur moyol bisingo, orthat Teliamura circle o Jamatia rok je tongmani no chwng bahai khe tei kisa chwng naithothok khe tisalaima, karon chini elaka o TCS rok belai kom. Wngkhlai TCS kom hwnkhe no onek kisu problem wngo. Chwng higher education porinai rok siya wngo, nanatia wngo, omtwi rok no ma sogwi employee rok no twi chwng salsa aswk bai no. Puila swkang attendance chwng malaijakha ontoto 38 jon. Chini elaka o kormochari tongo prai 4 theke 500 jon. Chwng bwswk mankha 10% de mankha na, omtwi hai. Ba 20% pha mankha na, jeswk pha mangra khna first time, omtwi hai. Hwnkhe o kormochari hai khe ba o employee rok asole jephru phano chwng Chubani bata, tani ang chubani bata hi ang sak sakno berina ebong ani colleague kipha ma sasinai, sorkari omo sebuk khaigwi samungo kwrwng tongnai ma tani khe ma ho, chwng kha quotation base chakri khai. Chakri khai phano bui bai challenge khaigwi UPSC obo select wngwi waisa bai ang obo ta sanai general caste no sa lai thangwi ang chakri ma mani ya ble. Chwng to chini ekta quotation o swmang 31% bisingsa Jamatia bo bwswk ba 6.5% tong. Chini o ST whole no chwng hisab khai khe. Hwnkhe boni quotation bai se chwng chakri ma ble. Haini bagwi chwng chini omono rw thai khlai chini bosong rokno chwng chuba thai khlai. Ang je omo barrister wngwi ang je keno samung nangya khe ang je chakri ma bo haiya ble. Chini oro medical porinai, engineering porinai. Thik ase, onek borok tongo, baksa general caste no cross khlaiwi merit kaham khe thangwi pori mano. Bo haile koijon tongba? Ang hai mang se kwbang kuk le, haini bagwi chwng chuba thai. Hwnkhe bo hai rok chini oro tong hwnkha khe chwng belai chubachu mano, haini bagwi chwng nango. Jemon chini oro tabuk Teliamura sub division o sub divisional medical officer chini Jamatia. Ang o swkango aphuru kok hai tei chwng kok kisa phirokma hai muitu ma wngkha ba, Mahakumbh Mela thangnani chwng tiyar wngkha. Tiyar wngkhe bithi pai thangmani wngma ang je list romani lumani, khimani, kongrai wngmani, bok haya wngmani tei twma twma rokbo onek kisu suile hang bo 13 ta podde bwswk bo hai o kwbang musukma rok ebong minoksa sule suile hang sorbot torbot. Bithi duano roi nai male 12,500 ni sajak na ta. Are ba, ei list ta sopta diya dile ontoto 15,000 er moto. Minimum 12 theke 14,000 to nangnai nang. Roi na di 15,000. So ang bokhorok ni hingle ha dol bo kotorma kwrwi. Tini hai khe ta khaisine phut sa moi tongma ha. SDM o chini borok le thangra. Hospital thang khabrai thangmale sok sok no haile achukjak. Hwnkhe ba, ang bo bazar khai thangma siba, bithi paina wng te tuka kaisa khe, kagos sa kwrwi le, office o thang kagos kaisa sui, pra khe nangkukmani medicine, chwng hai hai khe thang tongo, chini team no rwdi. Hwmala haile, paile emo twtwi nailo ho, naima ha, omo ani parani sibleng salo ho, Jamatia bosong silo, o, dada hai pai phaila ta ulo le. Ani ni bosongni borok ba, nai si borok no hai si. Are 1,5-2 hajar tablet rohordi mili. Wng paile hana ble kwlaisa. Naidi khoroksa SDM tongma bai medical service tak bani oro tongo. Tai chwng oro salaimani swba khitrwk tongphu. Khwna jodi si ano kisa phungaio yam rok kukba mui dok khai rojak bai di kephe khi tong ha, lui tong ha, sorbot dam hangkhe tak phano 1000 ni bara tablet to tongkho. 500 tablet le sel wng khna. Bo bo kamai khe so si. Usuk le joto borok le thang khe le lungya ble. Haini bangwi omtwi hai borok rok kuchuk kai thang thung, tei bo ha thung. Othocho chwng bono khok sasa roi phele phwrwng maya si. Hai phano bo boni je juggota bai bo thang phano chini bosongno jekhane tong thung, chuba bai haini no o kormochari rok, employee rok tei bo agok thai. Emne te to chubai tong bai. Hi sir song bai yang, twma sing unokoti rok tong phro rogo chwng subrai khung thang go. Kebo ba borok electric ni, electric engineer hwnkhe electric ni daitto tongo, keba onyaino jaga tongo, keba police tongo, hi chini, ta sasine Nobodip Jamatia aphro additional SP tongphro. Bono sai rok khe sai borok ni current swngjaknai rok, omtwi tambu rok roi rok lam le tini ma mano buini phai le hwnkhe. Haini bai chini bosong rokno chwng swnam bo bata hwnkhe no thung digi no chini no ma tongnai jephru ba hai tongya no. Haba je chuk sak phano kaisa kaisa line department, kaisa kaisa elaka o 10-15 ta doptor to ekdom essential department. Borok bisingtwi chwng current mano, borok bisingtwi twi mano, borok bisingtwi tent mano, borok bisingtwi teibo koto kisu, obo twi rok nana tiya rok joto mano. Hwnkhe haini bangwi chwng asole tak nai nai hwnkhe ang ani sak sakno se ang gose sinai. Je nangma se chwng chubaya kho. Kormochari rok chini somajno tisai tobo ani jaga je nangma se chubaya. Tani ang haikhe ang sak sakno sa, baksa baksa kormochari no ang kono somajo phaima se nukya kho. Othocho 60 bosor wngwi lathi rohoi paijak ha. Bo no se achuk tongo ho, bo hai borok roksa si. Aro tei tang wngnai ba, aro thangkhe o hai wngnai khe rang rok ma rok omtwi khe aswk tongnai tak bo tongkho. Hwnkhe jara tak nitto nuton chakri manai tak ni talented borok rok tak to belai kosto khe chakri ma baijak tak ni borok teisa ang kha kha bo buchi thwng, buchiyani nangnai. Hai khe swbano chuba ma khlai ba, ano chuba gwi. Ani bwsano chubaya phano. Ang o tei khoroksano chubai bo kuchuk khai thang khe bono ani busuk rokno chuba phiyonai. Aphuru de ani bwsa busuk rok chukya mang tongno ta sama ba. Ang no to ang khe raja thang manya. Tak to raja mol pai pili. Raja ni bwsa raja manai, raja ni busuk raja manai, boni bora bo manai tak to kwrwi kha. Kei pharo jaga kuchukma wngkha khe boni bwsa dong sa kwlai phas pai. Tak jara kotor kotor khe nukmani. Borok o twi karo thwngwi tornai rokni bwsarok pho se kotorma kuchukma wng pai bila omtwi se. Hwnkhe haini bagwi ang le jara hachal tongtwtwi phano kormochari rok tini bangya, ang bono bo sigwi. Jara oro ani locality o tongnai rok tini bo ang to sini ble mwkhang bangya, ang nirokno tetaiya, nirokni sak sodugi tini phaimaya, khwna phaimaya phano para rogo phano chuba jabaidi. Karon baksa baksa tongo, somajo phaiya hwnwi ba bo elaka o chuba maya bo hai wngya ble. Hwnkhe baksa baksa onekta guardian tongo, rang puisa boni rubber bagan pha tongo, bwsano phwrwngni bo lama siliya. Nwng rang bai chubaya pha, buddhi bai pha chubadi. Chini borok rok tabok amo tang sasinai BA pass rok to gore gore se kwplwng. BA pass ma bai tak hai to no chakri ma phailiya bwle agi hai to. Hwnkhe bo TCS poraini sujuk, mane competitive exam porai rok bo lama siya. Sai rwmani chap le bwtwi rokno. Oklwi phro ni kok no ha hai ang bar bar khursa ma hai wngwi khwnathok khe ereng nai samaliya. Chwng 378 jon no kamai kha thang phailaimani bisingo baksa baksa borok akong palo ba chwngno tetainai bwswk tong khna. Haphano hajaknai bwswk tong baksa baksa taisa okra rok. Bises khlai chwrai rok to ai boyos tong kho ba ulo sanai tongna. Okra rok taisa ani rang puisa le je guri dro thang khai dro yang yung tongo no. Haphano babu song tak bises khlai Bilombo babu bai chini takhuk Jomona no mwng ma kuk ayang gana rok ni ba. Karon yang no tang masa phas tlang rak liyo. Teliamra no tlang khe to 400 lai nai ha. Aphuru khe bokhorok tei se hwlwi nai. Hwnkha hwnkhe ba borok taisa okra rok chwngno mo teibo kha basa rw. Nirok kwrwi khe chwng haikhe sak bera khamwi. Ani rangno ang samung se phwnang maya wng khamwi. Omtwi khe borok sakni ade khe okra rok kok samani, kono kono jinis o chwng hoito borokno mungsa chula chuba ja maya. Chwng borokno mai phaisa chala cha rw maya. Hai phano borokni poroborti projonmo achaigwi chwng kisale yagra yaksi lama silang khe chwng tilang phunuk laha, bono chini bo success, borok bo chwng bai ma thang ya khe je bwkha dui tong khamo omtwi khe baksa sagwi. Onek somoi borok ta doi adar si rohor maliya, mwng si thikna khe rohor maliya, ang le ma thang naliya ma, kono motoi si siksa wng sigo, khali rok tang nai ta, yang bo nai nai khe khe 88 bosor roksa tong ble. Hai kwma sengsa seng si chini 378 ro 100 jona sa chwla kaya. 87 se chwla. Orthat chini oro prai 75%, 80% se bwrwi. Aro bisingo bo 100 above, mane 80 bosor. Prai 100 jon moto 80 bosor. Bono se hai khe phailai chini. Haini bagwi osombob kichu kwrwi duniya o. Chwng satai bo thasang manai, omo boi bo swi manai. Ani mote hwnkhe omo bosor bosor bo wngthung, omono o 3 bosor de, twma bo akrongwi salaimani. Ani bektigoto obigota hole ang omtwi khe 3 bosor hwnkhe pogwi thangnai na ordeng kha kha. Bosoro waisa phale ma malainai. Chwng o satai ba tamo ba tini oro para thwigwi o tei amo 6 mas pore tei kaisa luku thangra khe si. Ta borok malaima omo nukjak nukjak ha. Masa musu khe si sinlai sing thang. Bo se 3 bosor pore khe borok sinlai sinai bo ani je uansukmung le bisio waisa pha malai kheno chanai na omtwi hai uansugwi tini ang jora kwbang kuk de najakha samaliya. Hai phano je ang muitu mamano tini ang share khaijakha, omono wng sithe hwnkhe paithago o hall o tongnai jotono taisa khulumgwi ani kok kisisa narwkmano oro mwthakjakha. Joy Baba Goria. Belai khe dhonnobad chini takhuk borom gwnang Animesh no, chini oroni o chwngno bai khe tongthai, bai khe cha tama bo wnglaiyani nangnai, chwngno kisa share khaiwi chwngno lama phunuk rwng thamani bagwi. Chwng belai horni thuklai laha, chini schedule hwnkhlai 10 ta khe rwjak tongo, chwng 10 ta prai 10 ta di thang tonglai phano. Tei se phano rang ri ni clear wngsoya bono chwng kisa ma sai ma khna rwsinai. 2024 o chwng puisa kholoi malaikha 2,85,270 teka. Donation soho. 2,85,270 teka. Bo 2024 o. 2025 o malaikha 1,94,000. Orthat 91,270 teka kom wngkha taklai. Semani se sir. Semani. 2024. Boni swkang bo pai paijak si. O kesa, kesa omoni Sujodoi no si. Hingke aro jaga o expenditure 2024 o 2,58,430 teka. 2,58,430 teka expenditure. Tabok 2025 o 2,01,285 teka. Oro jaga o hai thangha khe aro jaga o tabok chwng budget khlai laikha 1,86,000. Budget khlai laikha 1,86,000. Bo oro jagani bagwi boni pore chini wastage bo alada khlaiwi 2,09,000 moto. Hingke oro jaga o chwng o 1,86,000 o rang rokha 1,47,000. Hingke chwng oroni o rang rothai tongkho tei 39,000 rang rothai tongkho. Hingke chwng o mamani bai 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 no swbai la hingke tei 58,555 teka chini yapha o rang tongo. Hingke aro jaga o 39,000 rang rola hangkhla tei 19,555 chini yapha o rang tong rwknai. Boni pore plus delegate ani jora ang last khe tanai hwntwi tama ma 184 jona delegate ni puisa phainai 50 teka khe phaila hingke 9,200 teka. Hingke total bono khaila hingke tabuk chwng 28,755 teka chini yapha o rang ma tong rwknai. Omo hai. Omo khe tei phro rang suilai phro bo suilaimani, o mamani no si double double khe sui paila, hingke bahai 6 lakh kai paila. Hingke tabuk khe bo o kangnwi no si kainwi buthu khe juk khaila hingke ba. Hingke omo hai khe tabuk position 28,755 teka. Mane semani je 49,000 cash tongmani bai khe plus khe sogwi phaiwi thuk pari phaila last o subo bathak pai. Hai phano je tabukni oroni hisab bo chwng tama sinai receipt book tei oroni je ang swimani bo bai khe chini auditor song bai audit khlaiwi bono final se hai report rwjak phinai. Omo hai oro sai pailai ha, aswk khe pai paila hai ya. Hingke phaidi chwng hor thuk tonglai phano chwng kok khna laiwi thanglai phinai. Kok nar phaijakni bagwi koijanai chini founder borom gwnang Kunjo Kishore Jamatia no koijanai kok nar phaijakni bagwi. Phaidi hinkhe hachal kukni phaimani hinwi chini kok sanai lengjak laha, founder, chwng khna khna oni thanglai sinai, hinkhe phaidi tabuk kok narwkjakni bagwi koijanai chini o moyalni panchai takhuknwi. Borom gwnang Sohid Bahadur Jamatia bai Prodoy no. tonglaimani aro jagao chwng puila o khwnalaigra sinai Sohid Bahadur Jamatia ni khuktwi. Borom gwnang panchayat Sohid Bahadur Jamatia no koijanai kok narwk phaijakni bagwi. Phungbo. Jai Baba Goria. Hor kaham jotono chini oro Santai Sonmelon tini bisi khil, bisi tritiyo borso, bisi philtham oro joto ang masa masa khe salia, oro uposthit tongnai monchogo jotono se ang chini Baba Goria nirok, Baba Goria nirok joto se Baba Goria, tani hwnmale nirok si satai bolte u satai boyente purohit tomo, purohit nirok wngkha hwnkhe ochai bongso wngkhalai nirok se chwng khulumthai ani khulumung rwjago tini hor kaham. Horni bising, horni kaham, omo hai tei ang sujuk maliya nirokno khulumung. Nirok oro joto si satai hwnkhalai ta nirok ochai bongso, ochai bongso hwnkhalai hwnkhe mwtaini kwrwngjak purohito bo chwng khe bongsodor kwrwngmani. Bo Baba Goria chini mwtai kotorni sri siti phainai borok si nam, borok si tisanai. Haini bang ang khulumung, nirokno tini hor kaham, horni bising tini rokno khulumung rwjago, yabo yaphajak oro joto moncho tongnai rokno ang aswk ani paiphlaiya hambai, ani khulumung tei kaham rwjago. Kha kaham, tei se sabai malio ang aswk khusi hwnwi, ani aswk tongthok de hwnsinai ani kha kaham tei se sabai maliya. Tama malai chini omo nirok khe purohit masa masa yakungo roing khunumaya phano bwkhao si nirokno khunui ma tongo. Purohit hinkhe kotorma bono tamo hwnba ochai. Srishti porompora phaimani, srishti ni sing chini biya kwrwi Baba Goria ni santai sonmelon. O jaga o hwnkhe ta chasmai laimani huma hai. Chasmai laima hwmale twma hwmale chwng tini bosoro waisa malai tegwi chwng khano busilai tegwi chini oro sini laimung twiwi santai sonmelon bo sini laimung hwmalaima chwng kha busilaiwi chwng tini oro malaimung, sinilaimung, joto bai bwkhao chini hajaklaimung, sinilaimung, iyang uyang chini porompora phailaimani, chwng sinilaimani, tak se chini bisi philtham, 3 bosor jabot se chini omo chwng sinilaimungni tak phailaimani bisingtwi tongo. Nirok borok age o omo hai kwrwi. Bisi philtham bisingo se omo hai sinilaimung, tini sinilaimung bising twiwi bisi philtham se omo hai chengsajago, purbego age kwrwi phano tabuk je phaimani bising twiwi omo chengsajakmani bahai khe phailaikha. Bong chini o president tongo, tei chini foundation tongo, oro joto nirok o tang bwtang tongnai rokno ang tabuk prosongsa ma khlaio, ani khago omo hai chengsamani. Khubui anondito ebong omono kubui hi ang mone khlai. Omo bai khe chwng chini bongsodor, ochai bongsodoro tisalainai, ochai chini biya kwrwini ochaino sri sitini chini u je phailaimani poromporano narwklaiyani bagwi sinilaimani bising twiwi bongsono chini ochai bongsono twi barani tei sinilaimungni o twi bar thani o ang onek ani bwkhao dhonnobad ma rwo. Hwnkhe tei ang kok kwbang le saya, nirokni o, nirokni ya chini no ochai hwnkhe chwng to bwsba khunugo. Purohit chini ochai bongso baba no si nam nai si bo sara su su sukya. Bono hwnkhe chwng khulumung ma rwo. Chini khulumung khlai ta nirok ba mwtai nokphang rok si hima khlai ko. Ang tini achaisa se ang le biya kwrwi ni ochai bongso si o bongso toro si kwrwng ya. Tani kwrwng maya ang, ang u jaga achai maya. Omo nirok tabuk joto phainai se ang bahai yakung roi khulumaya pha se ani bwkha twi ba kaisima tongo nirok no. Nirok oro joto oro uposthit mondoli tongnai no ta. Nirok ba mwtai ni purohit mwtai, nirok ba mwtai no mankhe sama nuk. Mwtai ni jeta ongso to kwrwngnai si kwrwng nirok. Ang oro kwrwngnai. Horthuk salthuk tini kwchang humaya. Tini oro hai okhoi twi kan kamaya nirok hachal hachal ni phainai rok. Belai dukho dudorsa ma pa nirok. Nirok no ang nugui tak oro uposthit tongnai rok. Joto no se ang ani bwkha o se sabai mela kamung de husinai ani hambai de rosinai obo hai rok khe ma tongjak ani khago. Sri Krishna Mahaprabhu bo age chini Brahman rok bo sat kusung eng kusung kwrwng phaijak tongo. Borok bwswk sat kusung tak bo chini baba Goria bai chini biya kwrwini nirok satai rok. Ang to satai jaya ba nirok no hima hwnjak ja sinai. Chang ba o satai bongso wngjak ya ba. Khe nirok bo chini baba Goria, chini mwtai kotor baba Goria bai nirok bo kwrwngjak no. Haini ba ang swkango no sajak, ang nirok no se sabai maya, ang nirok no nugui. Tini omo moncho tongnai rok joto no ta ang nirok mwtai bongso se ang muni khlai. Kwrwngjak ni ya de. Ang tei kok kwbang sajaliya. Dukho kosto nirok si mwtai bongso. Saba bongso ba nam majak bo mwtai. Baba ni nam majak. Nwng bo bobo nwng manai ko ochai bongso ba nirok ochai manai. Satai bongso satai nwng bongso erlaimung satai bo porompora erlaimung satai ta ba porompora jeta eri phelaimani chini o bongsodor achai laimani khibijaknai kwrwi. Khibijaknai si kwrwi kono rok. Tangkhel khibinai ba. Ochai bongso hwnkhe hai si kotorma si mone khlai di nirok. Chwng le ermaya ble nirok si. Nirok si ochai ble, nirok si ochai bongso. Ang ochai bongso hwnkhe ta, tabo hai okoni si pha kotorma khe si thung tong khamung. Ochai bongso hwnkhe alo ochai bongso simiya. Ta ang or kwrwngmani de. Ani bang swkang puila ga nirok joto na khulumui ang nirok no puila no ma koijago. Bong khang khe hatai hwnkhlai thwng tong manya. Bo o Probhuni nirok link khlaijak. Nirok o jaga achainai rokno ang swkang baire si sai tongo. Omo Baba Goreni biyakrini ochaini satai bongso. Bo kotorma gwjasi. Jotono ang tak bo sago. Phaibai jadi, tritiyo bosor tongo, choturtho bosor, ponchom bosor, hai khe no tonglai jaga ni hwnwi. Teibo kaham, teibo tonglai janai, age o 700 jon, takle 100 jon, khali 200 jon, teibo chwng oro agok phailaiyani bangwi, chwng chelaiyani, chini bongsodorno porompora narwklaiyani bangwi. O kokno ang ani koimung narwgwi tini ni hor kaham tei oro joto daiso tongnai, oro moncho tongnai, nirok bo joto no chakba mwtai bongso hi kha kaisi, nirok mwtai songsi phaijak hi ang ani kokno oro no mwthakjakha. Joi Baba. Chini schedule ni mote, chwng soba kosoba ni phaidi thanglaisinai, haiphano raida o tongo. Chwng nogo okra rok thangla hwnkhe yakung surugwi mai chani hima kobokma ba. Chwng hodani hai khe bo khlai khlai lai liya. Oro no chwng chaudhary hi sini le khe kwrwi lai jaba, panchai hwnkhe bo panchai no. Khe si chwng bo mai charok ma kobok lai jama ba. Haiphano chini satai bosongni pokho theke je tini oro phaijanai chini nogra theke suru khlaiwi joto chini monchoni tongnai borok jotono tini orono chwng buthu khe mai chalainai, mai chalaiwi chwng je orono tin luku tei chini satai tongjanai borok chwngno nogra twijani bangwi borok salaijak. Chwng kosto mosto khlai laiwi no nokhoro hoito khoroktham thuwani batao khorokbrwi rok kalainai ba kosto mosto kheno chwng thuwi ailaijanai. Omo haino chini riti niti. Kephano ajar khlaiwi chwng nok kotorma kotorma khebo tanglaiwi tonglai jalai maya ba. Omo hai kheno chwng chalaiwi thulaiwi ma tonglainai. Boni bisingtwi tabok khwnani je program bwtang, Chini je swijak tongmani hinkhe 7:30 hinwi swijak tongo. Chwng to flag rok tisalaiyani to chini kuno omo se halok se tisalai maya kho. Chwng flag kwchak khlaiwi trishul khlainai. Mane hodani kherphang ochai rok je twimani hai khlaiwi khlailainai. Hingkhe khlaiwani thangla hingkhe chwngno hoda permission rwnai rwya de. O boni koktwma tongwi chwng flag khlailai maya kho, haini bagwi chwng flag tisalaiya. Tobe thwiwi thangnai chini takhuk, chini satai songno, borokno muito narwgwi chwng khwna khum boklainai. Thik 7:30 thangwi hwnlaio, hingkhe belai 7:30 bo kwchak wngkho, bono kok kubui sawi rwmani chao, je khe phano chwng 8ta ni swkango chwng khum boklainai, karon oroni o Raimani tongo, Udaipur ni tongo, Omorpur ni tongo, hachal hachal ni borok tongo bo. Chwng jorao kok salaiwi, jorao chwng soba kosolai mankhe se chwng chini samung bwtang chanai haini bagwi khwna. Sobasa ni paya kunu swkangni tabuk hi okhwi laila ha hachal ma bo chagwi phailaimani borok kwrwi khe wng thangwi hwnkhe chwng kok kaham khwnalaimani tei kisa sani khwnalaino hwnlaimani jora kwrwi kha. Haini bagwi khwna thik 8ta ni swkangni phaibai jadi. Hai hwnwi chwng kobokmung rwjago chini omoni twiwi. Hwnkhe aswk bai paiya chwng tini je oro kok salaimani. Bono no twiwi bo chwng khwna free, oro je chwng twma sinai moya leri puthi hwnlai maliya, free se mama hwnlai thangnai phuru bahai ni. Nwng saphai di se keno se hwnmaiya. Je sawa muchungnai nirokno chwng jora rwnai, o jora rwmani o jukti ni kokno khwna chwng khwnalai phisinai abo saphai bai jadi hwnwi chini joto delegate adong satai soni phaising kobokmung rwui je President ni khuk phangnagwi tinini je first adhiveshon oro no mosojakha, jotono khulumaijakha.